Hnub no tuaj taug ko taw ib leeg. Ub, tshav ntuj nrig na, tshav ntuj nrig. Tej me nyuam pib hlav ntsuab xwb xiab, tej me ntoo pib ua cos nplooj ntsuab vwj vog. Lub neej ib xyoos hloov lawm ib yam. Tiam sis tib neeg lub neej nws ho hloov txawv tej nroj tej tsuag, vim neeg nws tsis mus raws li tej huab cua los yog lub ntuj. Tej neeg nws kev pauv hloov yog hloov raws lub siab lub ntsws. Txoj kev coj ntawm tus xeeb ceem cwj pwm tsis zoo li tej me nroj me tsuag es yuav hloov raws tej me huab cua lub ntuj. No yog lub pas dej uas peb tuaj taug ua si na. Lub no mas yav tsaus ntuj mas neeg coob heev. Lub muaj kev lom zem kev kaj siab es tuaj taug raws txoj kev kaj siab los muaj. Tus neeg muaj txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv ho tuaj lam hlwb es tuaj taug lam hlwb los muaj. Muaj ntau hom neeg tuaj ua si raws lub pas dej no. Muab kiv rau peb sawv daws saib. Ib tug nas nyob ntawm no ne. Tam sim no kuv ho tuaj tim no thaij, puas tas kuv nyob puag sab tid, puag sab tid uas ib zaj ntoo ntsuab ntsuab tid nej yuav pom tsis zoo. Tam sim no kuv ho yuav tuaj sab tim no thaij rov qab rau sab tid. Ntawm no yog ntawm rov nram qab uas kuv los ntawm no los. Zaj pem no yog tsev lawm xwb. Ntawm no kuv tig ntawm no ncauj ke, kuv yuav mus lawm pem no. Ces rov qab los xaus rau ntawm tus nas. Tus nas nyob ntawm ncig ntoo no ne. Tej zaum nws me me nws zaum twb ywm nws tsis nti ces sawv daws tsis pom. Tab sis nyob ntawm no ne, kuv yuav mus kom nws khiav ne. Puas tas kuv tuaj tim no sab tim no tuaj na. Tam sim no ntxhoo ntxhoo ntuj tsis tshav li puas tas lawm. Tam sim no ces kuv dhau nrab ke me me, kuv nres tsheb rau tim qhov chaw nres tsheb tim uas cov tsheb dawb vog puag tim no. Sab tim no tig rov qab rau sab Saint Paul lawm. No yog pem ncauj ke uas kuv yuav mus rov rau tim kuv lub tsheb. Sab no nws tig rov rau sab Maplewood. Sab no yog Maplewood na. No yog nram qab uas tig rov qab rau nram kuv los, kuv los nram no los. Tam sim no ces kuv ho tuaj puag pem qab pas dej no, thaij rau puag pem hauv pas dej. Pem no yog pem hauv na, ntawm no yog ntawm qab. Tam sim no kuv sawv kiag ntawm qhov, lub qab pag es qhov dej ntws tawm na. Ces tam sim no kuv yuav mus rau tim no, kuv lub tsheb ntes rau tim no lawm. Ces ua li puas tas kuv hais, sab no ces yog sab Saint Paul. Tig mus rau sab tom no ces yog ncaj hauv pas dej no los rau sab tim no ces yog Maplewood. Puas tas kuv los puag tim no los. Hnub no tuaj Kab Ntsab peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj no, tsis hais nyob rau sab teb chaws twg. Lub caij ntuj no dhau lawm lauj, peb nyob rau sab qaum teb teb chaws Meskuj los yog teb chaws Amelikas no. Lub caij ntuj so ncig yeev ib xyoos puag ncig rov los txog rau lub caij no lawm. Zoo siab hnub no yuav los hais ob peb lo, tham ob peb lo lus ua si tauv pem rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws tau mloog laug lub caij lub nyoog ua si rau saum huab cua no. Txawm yog tias kuv ho hais qhov twg ho tsis raug li sawv daws lub siab nyiam thiab lub siab tim tsum lawm los thov zam kham. Vim peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no ces peb ib leeg muaj ib tug xeeb ceem cwj pwm coj, ib leeg muaj ib leeg txoj kev xav, peb yug tsis tau los zoo ib yam, txoj kev xav los tib yam, lub ntsej lub muag los tib yam, tus xeeb ceem cwj pwm coj los kuj yog tib yam. Peb tuaj hais lus rau saum no tsis hais kuv tsis hais nej leej twg los peb txhob muab coj los ua kev dub muag, txhob coj los ua kev yeeb ncuab sib cav sib ceg. Peb hais coj los tso laug lub caij lub nyoog, kom lub caij lub nyoog ho txhob ntev ntev rau peb tej niam tej txiv los yog tej kwv tej tij, cov uas ho nyiam nyiam mloog saum YouTube los huab cua no. Vam thiab cia siab hais tias nej txhua tus yuav los caum kuv thiab. Muaj laj lwg tswv yim dab tsi los peb sawv daws lub caij no yog lub caij uas peb nyiam laus nyiam lawm. Tej uas muaj zoo laj lwg tswv yim los twb lawm tas coob coob lawm, ho tej uas yam no tseem nyob los kuj muaj, tab sis feem ntau cov muaj zoo laj lwg tswv yim paub piav pem tham pem rau peb sawv daws mloog, ces cov no, cov txawm tseem nyob los lawv tsis tshua nyiam los yam no qhia lawv tej laj lwg tswv yim rau sawv daws kawm thiab sawv daws mloog. Yog li hnub no kuv kuj xav hais tias yog ib lub zoo caij zoo nyoog los yog zoo ib lub sam xeeb rau hnub no, es kuv thiaj li yuav los tham ob peb lo lus no rau sawv daws mloog. Tham txog tej laus thaum ub tej laus tej lus piv txwv. Tej laus hais tias muab luag nqaij npuab yus nqaij ces yeej tsis sov, Muab luag cai coj los tsuj yus haiv neeg ces yeej tsis khov. Muab yus riam mus hov luag zeb ho, ces txog thaum riam ntse riam hlais yuav rov los hlais yus nqaij, yus nqaij yuav rov to. Tej laus tej kev piv txwv no kuj muaj ntau ntau, tab sis tham li ob los no ua ntej tso, mam li tham txuas ntxiv lawm tom ntej. Mas nim no muab saib saib peb tsoom Hmoob sawv daws tsis hais nyob rau lub teb chaws twg, muaj tseeb tiag lauj tsoom npoj yaig kwv tij neej tsa, tsoom niam tsoom txiv tsoom Hmoob sawv daws. Xyov nej puas muaj tus tshawb fawb los yog saib li kuv saib. Tiam sis raws li kuv soj ntsuam los mus muaj tseeb tiag. Qhov ib es luag hais tias muab luag nqaij npuab yus nqaij ces yeej tsis sov, muab luag cai coj los tswj yus haiv neeg ces yeej tsis khov, muaj tiag. Vim thaum ub tej laus ua neej nyob puag pem toj siab, nrog kab nrog noog ua neej, tej nom tej tswv luag txawm muaj cai los tej cai nyob deb deb puag nram nroog xwb, yus haiv neeg yus nyob yus puag saum tej toj roob hauv pes, txawm muaj teeb meem los nws tsis loj li peb txheej niam no. Muaj me me los yus tej tswv zej tswv zos tej thawj coj thawj hau, luag sib daws luag xwb ces teeb meem tag. Ces zoo nkaus peb lub neej nyob pom lub ntuj tshav, tsis nco qab txoj kev tsaus ntuj. Nim no tsis hais lub ntuj twg, tsis hais lub teb chaws twg uas muaj peb haiv neeg Hmoob nyob, peb nyiam txav zuj zus mus nyob xyaw mab xyaw suav rau hauv nroog. Peb mus siv luag cai coj los tswj peb. Peb lub neej kuj muaj teeb meem ntau tsav ntau yam, kuv yuav tsis tham hais tias ib yam yog dab tsi ib yam yog dab tsi. Kuv tham li no xwb ces sawv daws yeej paub, vim rau qhov yog kuv yuav muab hais ib qho zuj zus yuav ntev ntev heev rau sawv daws. No kuv tsuas muab ib tsaug taws kom peb sawv daws ras es nyias mam mus xam nyias tias yog teeb meem yog dab tsi, kuv tham yog dab tsi. Mas peb muaj teeb meem, qhov luag hais tias muab luag nqaij npuab yus nqaij yeej tsis sov, muaj tseeb tiag. Tsis hais lub ntuj twg, peb los ua neej xyaw mab xyaw suav, xyaw luag pej kum haiv, luag yam no tus nyiam peb kuj muaj, tus tsis nyiam peb kuj muaj. Ib co yuav tsis ntseeg lo lus no vim rau qhov muaj ib co nws tsis raug teeb meem, ces nws yuav hais tias cov lus no tsis tseeb. Tab sis cov uas raug teeb meem lawm, cov no nws yuav paub kuv lo lus no hais tias yog txhais li cas thiab yog muaj dab tsi. Tsis tas li ntawd peb lub neej qhov luag hais tias muab luag cai coj los tswj yus haiv neeg yuav tsis khov muaj tseeb tiag thiab. Peb los nyob rau hauv nroog, tsis hais cov tuaj nyob txawv teb chaws li peb, cov nyob ntuj qub qab, tsis hais lub ntuj twg kiag li lawm, peb los siv luag cai tswj peb, peb ho yoog tsis tau li luag tus xeeb ceem cwj pwm coj, ces tab tom peb los ntsib teeb meem feem ntau, yog ntsib rau peb lub cuab lub yig, peb lub cuab yim neej, txoj kev nrhiav noj khwv haus, nce toj nqis taug. Qhov ob luag hais tias muab yus riam mus hov luag zeb ho, txog thaum kawg riam ntse riam yuav rov los hlais yus nqaij yuav to, qhov no kuj muaj tseeb thiab. Tej niam tej txiv thaum ub kuv pom tau hais tias lawv tsis txawj ntawv, lawv nyob toj roob hauv pes, lawv siv lawv lub hlwb, lawv siv lawv txoj kev txawj ntse hauv lawv lub neej uas niam txiv yug tau, lawv yeej txawm los paub coj los kho lub neej xwb, zoo nkaus lawv hais lus tsis nyuaj. Ib leeg hais ib leeg yuav, ib leeg hais ib leeg ntseeg. Sawv daws txawj hwm, Sawv daws tus coj tsis hwm ntau twb hwm me, sawv daws nyob tau ua ke tsis muaj teeb meem. Nim no yog yuav muab piv qhov no mas tsim nyog peb cov hluas uas peb cov uas nyob li kuv tiam los yog cov tij laug me ntsis kuv los mus rau cov kwv ntawm kuv, sawv daws twb muaj txoj kev kawm mas los ntxiv rau sawv daws txoj kev txawj kev ntse lawm mas tiag tiag mas peb yuav tsum coj tau zoo tshaj tej laus. Tab sis kuv pom tau tias yam no peb muaj teeb meem dua tej laus, uas tej laus uas lawv tsis txawj ntaub txawj ntawv ntawd. Vim peb cov hluas nim no ib tug hais ib tug tsis yuav, ib tug hais ib tug tsis mloog. Koj mus kawm koj ib yam los, kuv mus kawm kuv ib yam los, ces thiab no luag yuav mus kawm luag pej kum haiv neeg lus thiab luag pej kum haiv neeg li kev txawj kev ntse xwb ces luag tsuas qhia peb los nrhiav noj nrhiav haus xwb, tsis qhia peb los kom peb sij hawm xeeb. Ces peb los siv raws peb tus xeeb ceem ntawm peb txoj kev kawm peb qhov thiv meem hais tias koj kawm siab los yog kuv kawm siab, ces coj los sib tawm tsam, ces hais lus tsis haum li lauj. Koj khav koj ntse, kuv khav kuv ntse, ces txog thaum kawg peb thooj siab koom ntsws los nyob tsis tau ua ke, nyias feeb nyias, ces peb caum tsis cuag tej niam tej txiv tej laus thaum ub lawm. Peb tsuas yog txawj ntawv xwb, yog yuav muab hais los ces peb tsis ntse. Ces peb thiaj li poob los mus rau nqe thib peb los yog nqe zus peb uas tej laus ib txwm piv txoj lus rau peb. Niaj hnub no peb cov neeg uas paub kab li kev cai Hmoob peb tseem siv rau lub caij peb ua ib leej tus twg tsaug. Peb hais tias lub zej zog txawm dav, leej tib neeg txawm nqaim, leej tub ruag tub u ces txawm muaj coob, leej tub txawg tub ntse ces txawm muaj tsawg. Peb poob los rau nqe no kiag li na. Cov paub thoob tsib to nrog yog cov tsawg. Cov yuav txawj tsis txawj, yuav ntse tsis ntse, nyob rau nruab nrab yog cov coob coob. Ces thaum muaj kev koom txheej, sawv daws los zaum ua ke sib tham, ces koj los txawj ntawv kuv los txawj ntawv, tab sis txoj kev txawj ntse tsis paub. Kev txawj ntawv thiab kev txawj ntse mas nws sib txawv na. Ces thaum no los zaum ua ke sib tham ces sib cav sib ceg, hais lus tsis sib haum. Li niaj hnub no nej yeej pom, kuv yeej pom, peb sawv daws yeej pom. Nyob li cov uas nyiam nyiam hais lus rau saum YouTube los nej yeej pom hais tias zoo li cas. Koj ib sim neej koj tsis tau paub kuv, kuv ib sim neej kuv tsis tau paub koj. Tab sis sawv daws los hais lus saud tsis sib haum, los sib cav sib ceg. Ib sim neej wb twb tsis tau sib ntsib los wb cia li los sib ceg saud rau ntiaj teb sawv daws mloog, es tsuav yog tshooj YouTube nce xwb ces yuav qhov ntawd. Ces qhov no yog ib qho teeb meem rau peb. Es hnub no kuv los tham tsawg tsawg li no ob peb los rau peb sawv daws tau mloog laug lub caij lub nyoog xwb. Lwm niaj lwm zaus yog muaj caij kuv mam rov qab los hais dua, tso rau hauv kuv tus ntxhais no tshooj YouTube. Es vam thiab cia siab hais tias kuv hais tau qhov twg tsis haum sawv daws siab los nej sawv daws yuav zam lub txheej pub rau kuv. Es peb ho sib ntsib dua lwm zaus, es nej ho tuaj txhawb nqa kuv tus ntxhais tshooj YouTube thiab. Kuv yeej yuav muaj ntau ntau yam tham pub rau peb sawv daws mloog thiab. Kuv cov me nyuam los tus twg txawj li cas los yuav tham li ntawd los tso rau saum YouTube no rau peb sawv daws kawm ua ke. Ua tsaug, peb mam sib ntsib dua lwm lub caij. Vam thiab cia siab tias sawv daws yuav nyob kaj ntsab thiab fauj xeeb. Ua tsaug.